Halo Bunda, ketemu lagi dengan saya Bidan Fatima, seorang terapis Baby and Mom Spa. Hari ini Bubit akan membagikan beberapa tips untuk mengurangi batuk pilek atau grog-grog pada anak. Batuk pilek umumnya terjadi karena imun pada bayi atau anak kita lagi menurun. Kemudian ada virus yang menyerang mereka. Kebetulan hari ini Anin lagi batuk pilek, jadi Bubit akan berbagi beberapa tips untuk mengurangi keluhan tersebut. Yang pertama bisa kita lakukan adalah melakukan nebulizer. Ini udah Bubit kasih obat ya. Untuk nebulizer ini nanti dosisnya harus sesuai dengan yang dianjurkan oleh dokter. Tetapi rata-rata tindakan ini akan dilakukan di tenaga kesehatan, baik itu di rumah sakit, di klinik, atau di puskesmas ya Bun ya. Tapi ini Bubit tetap membagikan beberapa tipsnya. Ini sudah Bubit isi ya dengan obat, kemudian kita nyalakan, dia akan keluar asap. Dan ketika asap yang keluar ini udah habis, berarti obatnya sudah habis. Nanti kita matikan ya nebulizernya. Oke, kita skip. Langkah yang kedua yang bisa kita lakukan untuk mengurangi keluhan tersebut adalah dengan sinar merah atau infrared. Infrared ini biasa dilakukan juga di tempat tenaga kesehatan ya. Jangan lupa sebelum melakukan infrared, kita buka dulu baju si kecil. Untuk penyinaran infrared, ini dilakukan dengan jarak 30 cm, dilakukan di bagian depan dan belakang, per bagian dilakukan selama 15 menit. Nah, kemudian ini udah kita atur, kita nyalakan. Nah, kita lakukan penyinaran selama 15 menit ya. Oke, setelah itu kita pindah ke bagian depan atau bagian dada anak. Sini saya. Sebelum kita melakukan di bagian depan, kita tutup dulu mata anak agar tidak terkena sinar infrared. Untuk infrared yang dilakukan pada bayi, tetap kita lakukan penutupan mata. Nah, kemudian kita atur dan kita nyalakan. Jadi, mata anak kita tetap terlindungi ya Bun ya. Kalau pada saat seperti ini bayi itu rewel, itu hal yang wajar. Karena pada saat penyinaran, rata-rata mereka akan mengalami panas dan haus. Bunda harus menyiapkan ASI Bunda atau susu untuk diberikan kepada bayi tersebut. Dan apabila bayi menangis pada saat dilakukan penutupan mata, Bunda tidak harus menggunakan penutup matanya seperti ini, tapi Bunda bisa melakukannya dengan menggunakan tangan Bunda untuk menutup mata tersebut. Ya, oke. Ini udah selesai. Langkah yang ketiga, yang biasa dilakukan, kita lepas dulu ya. Oke. Langkah yang ketiga yang bisa Bunda lakukan yaitu dengan melakukan uap air panas. Jadi ambil gelas atau baskom yang udah kita isi air panas, kemudian kita kasih minyak kayu putih. Nah, kita beri beberapa tetes. Kita dekatkan ke si kecil. Ada sana saya. Nah, kita dekatkan. Anjurkan si kecil untuk menghirup uap tersebut. Ini berfungsi untuk melegakan saluran pernafasan atas karena pada anak-anak atau bayi yang lagi mengalami flu, rata-rata mereka akan rewel karena hidungnya tersumbat. Oke. Untuk anak yang mengalami batuk, pilek, atau grog-grog, mereka sebaiknya kita sarankan untuk lebih sering minum air putih. Jika bayi masih belum berumur 6 bulan, Bunda sebaiknya lebih sering memberikan ASI. Tapi jika bayi tersebut sudah di atas 6 bulan atau dia sudah anak-anak, kita anjurkan untuk minum air hangat ya, lebih sering daripada biasanya. Minum sayang. Oke. Langkah yang selanjutnya yang bisa Bunda lakukan dengan mengoleskan minyak tertentu untuk mengurangi keluhan batuk pilek tersebut. Nah, ini Bubit pakai yang ini ya. Jadi minyak ini untuk mengurangi batuk pilek pada anak. Kita oleskan di bagian dada anak, kemudian bagian perutnya, ya, bagian punggung anak.
atau bayi, sama saja ya, ini bisa dilakukan di bayi dan anak. Yang membedakan hanya dosis yang kita berikan aja. Oke, untuk bayi yang berusia sebelum 1,5 tahun, Bunda bisa mengoleskan di ubun-ubunnya. Karena untuk bayi yang belum 1,5 tahun usianya, ubun-ubun kecil belum nutup. Jadi masih bisa kita oleskan minyak tersebut. Dan diberikan ke telapak kaki. Telapak kaki kanan kiri ya pada anak atau bayi. Bisa juga dioleskan di tangan, tapi jika dioleskan di tangan, Bunda harus berhati-hati. Kadang-kadang bayi atau anak kita memegang tangan dan memasukkannya ke dalam mulut. Langkah yang selanjutnya yang bisa Bunda lakukan adalah dengan membuat udara sekitar kita lebih lembab. Bisa Bunda lakukan dengan memakai humidifier di ruangan ya. Ini adalah salah satu contoh humidifier. Saya matikan dulu. Oke, kita isi humidifier kita dengan air dan tetesan minyak tertentu ya tentunya. Ini untuk minyak untuk mengurangi keluhan batuk pilek. Kita beri beberapa tetes. Oke, habis itu kita tutup lagi. Dan kita nyalakan humidifier-nya. Humidifier ini bisa Bunda gunakan di ruangan untuk memberikan aroma terapi yang bisa mengurangi batuk pilek pada anak. Kemudian langkah yang selanjutnya yaitu Bunda bisa melakukan jemur pagi. Pakai dulu saya. Untuk jemur pagi dilakukan sebelum jam 9 ya. Pada saat menjemur bayi atau anak, jangan lupa, ini ya contohnya bayi, pada saat menjemur, jangan lupa, kalau menjemur bagian depan tetap kita tutup mata bayi atau anak kita. Kemudian kita pupuk bagian sambil kita, ini ya, kita pupuk ini bagian dada, kemudian pindah bagian belakang, sama kita lakukan seperti itu. Untuk jemur pagi dilakukan sebelum jam 9 ya Bun ya. Lakukan penjemuran ini sekitar 10 menit setiap pagi. Ini juga berfungsi untuk mengurangi keluhan tersebut. Cara yang selanjutnya yang bisa Bunda lakukan yaitu dengan menghangatkan tubuh bayi atau anak kita jika udara sekitar terasa lebih dingin. Karena pada saat udara sekitar kita dingin, anak akan cenderung lebih grog-grog atau batuknya lebih muncul pada saat udara sekitar dingin. Jadi, hangatkan badan anak dengan mengoleskan minyak. Selain itu, memakaikan baju yang hangat, menutup ruangan sekitar, dan memberikan kaos kaki. Oke Bunda, itu adalah beberapa tips yang bisa Bunda lakukan di rumah. Nanti jika ada pertanyaan, Bunda bisa komen di kolom di bawah ini. Nanti Bidan Fatimah akan bantu menjawabnya. Oke Bunda, bye-bye.